Hello, I'm Masanobu Takeda, Director of Money Forward and COO of Money Forward Business Company. I have been working in startup throughout my career. In 2016, I joined Kravis and led the company as the CFO. We joined Money Forward Group in 2017 via M&A. Today, I'll be talking to you about Money Forward Business Company with Kazuya. Hello, I'm Kazuya Yamada, Executive Officer of Money Forward and CSO of Money Forward Business Company. I started my career as a certified public accountant and served as CFO of a startup before joining Money Forward. I currently oversee product and marketing strategies of Money Forward Business Company. Money Forward Business originally served small businesses, but our services for medium and large enterprises has been growing rapidly. Today, I'd like to talk about the current status, challenges, and future outlook of each of our two domains, the small business domain and the medium and large enterprise domain. First, we look at small businesses. The annual recurring revenue, or ARR, for solo proprietors and SMEs reached 6.4 billion yen. It will most likely continue to rise steadily. User acquisition is expected to accelerate toward October 2023. When the invoice system comes into effect. More on this later. As for annual revenue per account, or ARPA, there is downward pressure now due to price plan revisions. But we believe it will bottom out or even turn upward because of two factors. First, there is demand among small businesses for Money for the Cloud HR database and contract, which we currently provide to medium and large enterprises. So we are planning to offer limited function versions for small businesses. Second, a certain number of users are expected to shift from the small business plan to the business plan. Accompanying the price plan revision in June 2022. These two factors should make ARPA more stable. Moving on to the medium and large enterprise domain. While our small business domain is growing steadily, our medium and large enterprise domain is growing rapidly. That ARR reaching 2 billion, medium-sized companies, including enterprises, now account for 27.2% of total corporate ARR. Given the current growth rate, this ratio should rise further and will definitely exceed 50% within the next few years. This growth is driven by two key factors. One is expansion of our organization, and the other is successful product market fit of the products we released last year. Regarding our expansion, unlike our small business domain, which is mainly driven by web marketing, our medium and large enterprise domain is sold through direct sales team. So we need to expand our team by assigning more reps for inside sales, field sales, and customer success. Other growing SaaS companies that make an entry into the medium and large enterprise market generally increase personnel. It is therefore important that we make
new hires as per plan and successfully onboard them. We see positive progress in this area. This is because of Money4's exceptional culture. Recently, we are hiring an average of 20 new employees per month and welcoming excellent talents. Also, the Employee Net Promoter Score, which indicates employee satisfaction, is 18.7. This is well above the average among Japanese companies, which is -40 or -20. The market for medium and large enterprises requires recruiting many talents, and we have an advantage over competitors owing to our outstanding culture. Thank you, Masanobu. The other important point is the product market fit of our products released last year. The number of users of Money Forward Cloud Accounting Plus released in 2020 is growing. We therefore believe we have achieved the product market fit. User acquisition has been accelerating even after raising the price from 30,000 yen to 60,000 yen in 2021. Meanwhile, the Money Forward Cloud product released in 2021, consisting of payable management, fixed assets, receivable billing, HR database, and contract, haven't shown sufficient product market fit yet. However, the number of customers of each service has been accelerating, and we think we can achieve product market fit in the next 6 months or year. The recent growth in ARPA is largely due to Money Forward Cloud Accounting Plus and the V1 Cloud, but we expect ARPA to grow further once the 2021 product achieves product market fit. We are also considering releasing several new services for medium and large enterprises this year. This should boost ARPA too. Lastly, I talk about how we perceive the business environment. We believe that revision to the Act concerning reservation of electronic books, which was enforced in January, and the invoice system, which will come into effect in October 2023, will serve as a tailwind to both domains. For example, net acquisitions of small businesses increased by 4 times, while that of medium and large enterprises increased by 2 times. Through providing potential clients with white papers and other services related to the revisions of the Act concerning reservation of electronic books. Although the timing will depend on clients' order cycle, we believe this will raise ARR. The invoice system will likely have similar effects. In Japan, invoicing is still predominantly paper-based. As the enforcement of the invoice system nears, we expect more companies to shift to electronic invoicing. This offers significant business opportunity. There are no market leaders yet in Japan's electronic invoicing arena, like Bill.com in the US. We therefore have a chance to become the market leader and are making preparations. In and after October 2023, when the invoice system comes into effect, not only SaaS businesses, but also fintech businesses are expected to grow in full scale. Money Forward Pay for Business released last year is based on a model that uses data collected on Money Forward Cloud Accounting to grant credits and record revenue through settlement fees. Although the impact on sales is still small, we believe there will be synergistic effects with the finance business as well. In this way, we have been planting seeds toward medium to long-term growth. To sum it up, our small business domain is growing steadily, while preparations are underway to achieve
or rapid growth in our medium and large enterprise domain. We will continue to grow at an accelerated pace while aiming to become Japan's top fintech and SaaS company. Thank you. Nice to meet you. I'm Yuya Mineshima, an executive officer of Money Forward Business Company. I have worked at SmartCamp as a CFO for years, and after SmartCamp joined Money Forward Group, I have been in charge of accounting product for the mid-market. Today, I am going to have a demo of Money Forward Cloud ERP. Money Forward Cloud ERP flexibly accommodates changes in operation flows and systems of growing companies with rapidly transforming businesses. A cloud ERP enables customers to streamline business operation to the high level of coordination between modules, and also enables phased or partial implementation without largely altering customers' existing operations. This is because the system is loosely coupled and can be deployed module by module. This time, I'm going to show you data coordination in Cloud ERP. What you see on the screen is Cloud Accounting Plus. In the journal registration, not only a function to create a voucher manually, it also has a function that automatically obtains deposit and withdrawal details from banks or financial institutions and credit cards and register them in the journal. Of course, there is also a function that links data from other modules of Money Forward, such as Cloud Invoice, Cloud Payroll, and Cloud Expense. In this demo, I'd like to show you how to register journal entries from the Cloud Accounting Payable, which was launched in January 2021. The main flow of payment is for the person in charge to submit a payment request, an approver to approve it, and the accountant to process the payment. This is a screen of the Cloud Accounting Payable. The first thing I would like to show you is how to create payment request. Normally, users fill in each item such as payee, due date, and the date of expense recognition. But this demo, I would like to use a recently released feature to import payment invoice attached to emails and automatically create a draft payment request. When a business partner sends an email with an attached invoice to a given email address, Cloud Accounting Payable will automatically import the attached file and create a payment request. This is a screen of a normal Gmail. Think of it as a perspective from the company that sends invoices. This is an email address pre-assigned to each company. The company sends the email with an invoice to the address. This is a sample invoice. It includes billing date, due date, total bill amount, tax, and information of a bank account, and sent. By using patented technology, Cloud Accounting Payable captures data from the invoice and reflects it in the draft of a payment request. AI OCR enables automatic input of payee, due date, and invoice amount from invoice data without the need for manual input or transcription errors. Let's take a look at the list of drafts. You can see that there is automatically generated draft from the invoice I just sent. You can see the data has been imported from the invoice I just sent. You can also see that not only the total amount of the payment, but also the payee, the due date, and the date of the expense recognition have been imported. Of course, the image of the invoice is reflected. Now that I have confirmed these data are correct, I approve the request. Next, we would like to reflect the approved payment request data in Cloud Accounting Plus.
go back to the top page of the Cloud Accounting Plus screen and go to the screen called Register from Accounting Payable. In this field, specify the amounts you want to recognize expense and press the button to see the data of the payment I just registered. Make sure that the amount and the other details match the data I have just approved and press the Register button. It is now registered as a journal entry. This is the flow from invoice receipt to payment request and a journal entry. And completing a monthly closing, users analyze the difference from the previous month for each subject. The integration of Cloud ERP can be very effective in this situation. Go back to the top screen of Accounting Plus and select the transition table and select the income statement. The payment I just approved is for advertising expenses in January. So click on the corresponding column. Then the journal entry I just imported will be displayed. If you want to know more about this expense, you can click on this button to go to the Cloud Payable screen, where you can see more detailed information about the original payment data. In this screen, you can also view information such as the application date, approval date, and who approved it. Of course, you can also view the original invoice image on the screen. Here you can see the image of the invoice I just sent. This is an introduction on Manifold Cloud ERP. Thank you. 辻本郷税理士法人と申します。辻本郷税理士法人は、日本の各都道府県にですね、全国に73の事務所を構えております。で海外にはですね、ロス、ハワイ、あとですね、ASEAN の方でですね、カンボジア、あとは、ミャンマー、あとはタイにですね、事務所を設けております。はい。会計業務としてですね、ベーシックな会計業務をですね、中心にですね、税金の計算は当然なんですけども、そこから派生するですね、様々なお客様のニーズをお答えできるようにですね、会計税務以外の業務をですね、今広げているというところになります。顧問先数はですね、今14,000社ほどございまして、特にですね、規模のですね、大きい、小さいっていうのは、なくですね、本当にスタートアップした会社からですね、上場企業、大企業までと、幅広いですね、規模のお客様、業種に関してもですね、幅広くですね、不動産業、建設業、飲食業等々ですね、本当に幅広い業種のお客様をですね、今、の顧問をさせていただいております。会計事務所がベースですので、会計税務の業務のです、バックオフィスのところのですね、DX 化をですね、進めています。でちょうどですね、今年の7月にですね、辻本郷税理士法人の中に DX 推進室というものを設置いたしまして、そちらがですね、社内のですね、まず私たち自身のですね、業務をですね、DX 化するということを一つ目標にしておりまして、会計事務所としてですね、サービスすることをですね、特にその記帳代行であったりとか、あとは税務の申告書を作成したりとか、あとはコンサルテーションも含めてですけども、そういったところをですね、DX 化するというために何ができるかなというところを今進めております。顧問先がですね、多いですので、そちらに対してもですね、お客様の DX 化を支援するような形ができるかどうかというところをですね、今進めています。はい、大体5年ぐらい前からですね、マネーフォワードを使わさせていただいています。今、辻本郷の中でもですね、このコロナの影響もあって、リモート顧問というですね、お客様と対面で会わなくてもですね、お客様にですね、安心していただくようなですね、顧問のサービスを今作っておりまして、そのリモート顧問のニーズが非常に多くあります。
で、そのリモート顧問に関しては、マネーフォワードのですね、サービスを使って、リアルタイムにですね、スピード感を持ったお客様にアドバイスをできるというような形で使わせていただいております。その銀行とのですね、ネットバンキングの連携であったりとか、クレジットカードとの連携というところでですね、非常にスピード感を持ったですね、お客様に対するコンサルができるというところが一番ですし、そのスピードというところでですね、私自身もですね、マネーフォワード使ってますけども、やはり資金繰りの心配とかですね、そういったところでですね、トップ画面ですぐ預金残高いくらだというところが分かるというのはすごくですね、安心感につながるサービスかなというふうに考えております。大体毎月のですね、レポートが、1ヶ月後とかですね、っていうところで、報告が上がってきてたものがですね、大体1週間ぐらいでですね、数字のレポート上がってきますので、これは自分自身の実感としてですね、こういう経営判断をしようといったときにはですね、やはりこのスピード感ってすごく重要かなと思ってますので、そんだけ短縮されることによって、経営判断がスピードを持ってできるというところが一つですね。で、お客様に対してもですね、そういうことがまたご提案できるので、できるだけクラウドのですね、良さというかですね、マネーフォワードの良さをそこはですね、伝えて、スピードを持った経営をしましょうというような、アドバイスもできているというところになります。今、通常本郷税理士法人としては700社ぐらいのですね、お客様が、マネーフォワードを使っておりますけども、ここをですね、伸ばしていきたいと思っております。で、リモート顧問というですね、対面でもなくてもですね、安心感をお客様に持っていただけるというためには、マネーフォワードがすごく重要なツールとしてですね、非常に価値があると思ってますし、辻本郷のですね、価値としては、安心のトップブランドというところを持ってますので、お客様に安心を与えるというためにはですね、マネーフォワードのですね、サービスを使ってですね、よりですね、スピードを持って安心を届けるというところをですね、一緒にですね、ぜひ作っていきたいと思っております。まずは簡単に会社の紹介をさせていただければと思います。株式会社スタメンという会社でして、2016年の1月にですね、日本の名古屋の方に本社を構えている IT 企業でございます。現在ですね、本社のある名古屋以外にですね、大阪と鎌倉に支社を設けておりまして、3拠点、従業員数は総勢70名ほどでやらさせていただいています。展開している事業はですね、主に2つありまして、1つはですね、創業事業でもあるつなぐというサービスでして、こちらはですね、組織課題の解決を支援する SaaS サービスとなっておりまして、創業からずっとやっているサービスですね。で、昨年からですね、2つ目の事業を立ち上げまして、こちらはですね、コミュニティのエンゲージメント向上と収益化を支援する同じく SaaS サービスで、オンラインサロンのプラットフォームのファンズというものを提供しております。で、会社としてはですね、昨年2020年の12月に創業から4年で東証マザーズさんへ上場させていただきまして、今は上場企業としてですね、いろんな決算周りの対応とかですね、開示などを行っているような形になります。続いて私の自己紹介なんですけれども、私はですね、1984年生まれなんですけれども、2016年の会社の創業時からのメンバーでして、取締役としてですね、創業からずっと会社の経営に携わっております。2020年からコーポレート本部の法文長として、管理部門全体を掌握しながら上場準備を行ってきた形になります。よろしくお願いします。一番最初にですね、マネーフォワードさんのプロダクトを使い始めたのが、創業して1年半ぐらい経った頃のですね、2018年の4月から、活用を開始させていただいてます。その時はですね、プロダクトとしては会計の機能、経費の機能、給与の機能、請求書の機能っていう、この4つの機能を使うところから始めさせていただきまして、そこをですね、だいたい2年間、3年間ぐらい使った後にですね、社会保険の方もマネーフォワードさんの方で対応できるっていうことになってきましたんで、2021年の2月からですね、社会保険のプロダクトを使わせていただいています。そこからまたですね、これもかなり近い話になってくるんですけど、直近で言うとですね、2021年の11月から会計プラスの方を導入させていただきまして、同じタイミングで年末調整のプロダクトを使わせていただいているので、
今で言うと総勢、かなりたくさんの機能を同時に使わせていただいているような形になっています。私たちはですね、マネーフォワードさんのサービス使い始めた時がちょうど今は70名なんですけど、当時は社員総数が15人ぐらいでして、管理部門に携わるメンバーもですね、2名ぐらいっていうかなりその少数制でやらさせていただいたんですね。なんで、少数制ですね、会社の管理の業務をやっていくにあたって、どれだけこう生産性を高めていくかというところはすごく重要になっていたので、経費だったりとか、勤怠、給与、労務などがですね、手作業になっていたものをどれだけデジタル化して、利便性高くやっていけるかということを考えた中で、マネーフォワードさんのプロダクトを選択させていただいた形になります。で、一番大きい決め手になったところはですね、やっぱりその複数の機能をですね、一つのプロダクトで完結できるというところが、すごく利便性高いなと感じてまして、なので、導入時からですね、経費だったりとか、会計、給与、請求書というところが、一緒くたに使えるというところが、すごく大きい利便性になっていたかなと思います。それからですね、経費のところに関しては、経理部のメンバーだけじゃなくてですね、一般の現場のメンバーも使う形になりますので、やっぱり現場のメンバーに対しての負担っていうところも同じようにですね、会社として、少ない段階からですね、生産性高くやっていくために、結構利便性のところ、現場のメンバーに対していかに使いやすいプロダクトであるかというところは、重視しておりまして、その点ですね、マネーフォワードさんのサービスはですね、アプリも提供してたりするっていう部分もあってですね、UI、UX 含めて、あまり普段そういう会計に触れないメンバーにとっても、迷うことなくですね、経費精算できるというところが、すごく会社としての工数の削減につながったかなと思っております。会社の創業期から今に至るまでですね、経理の未経験メンバーが中心でですね、会社の管理部門を回してきたっていうところがありまして、でその未経験メンバーがキャッチアップしていきながら、管理業務とか会計業務やっていくにあたって、やっぱりそのスキル形成につながりやすいサービス化っていうところは結構大きい中で、マネーフォワードさんのプロダクトは複式簿記の形式を取っているというところで、そのマネーフォワードさんのことをやりながら、一般的な知識というところも身についていくというところがですね、学習コストという意味でも、すごく良いのかなというところで、新しいメンバーも抵抗感なく使えるサービスになっていっているというところが、選定の大きい理由になっていたかなと思います。はい。私たちの会社ですね、IT 企業っていうこともあってですね、その会社の創業初期からペーパーレスは結構意識してやっていたんですね。とは言ってもですね、管理業務やっているとですね、どうしても紙でのですね、帳票収集とかっていうところは発生してしまってたんですけど、そこをどれだけ減らせるかっていうところもですね、生産性の観点ではすごく大きかったかなと。その点ではですね、マネーフォワードさんで、特に会計プラスを導入したところにもつながりますけれども、紙だったりスプレッドシートとかで、手作業でやっていたところをデジタル化して、自動化して、利便性高くやっていくってところはすごく、今もすごく助けられているかなと思いまして、今も管理部門の人数、かなり少数で数人という少数の体制でやらさせていただいているんですけど、月をですね、会計締めてから、取締役会のですね、その決算締めの資料を作るまでですね、速報で2日、すべての対応を終えるまで営業日で5日っていうかなり短い時間で対応完了できているのも、マネーフォワードさんのプロダクトに支えられている部分もあるのかなと思っています。43年ほど前に社団法人に入社いたしました。そして経理課に配属されました。でそこから私のバックオフィス業務が始まりました。で入社した当時は昭和の時代だったので当たり前なんですけれども、オフィスには携帯電話もパソコンもない時代でした。全部手書きで帳簿をつけておりました。それから会計事務所の方に会計事務所で働いたんですが、1984年頃だったと思います。入社した税理士事務所に会計ソフトの専用機が置いてありました。本当にびっくりしました。で私はその専用機を使って元帳などの入力をしておりました。大手ソフト会社企業のインストラクターの資格を取りまして、北海道中を操作指導で回って歩きました。でその頃にはパソコンと会計ソフトがあれば税理士事務所を開業できるっていうことに皆さん驚かれておりました。
で、その後、一般の企業の経理に戻ったんですけれども、ネットビジネスを営んでいる会社でして、毎日毎日仕事量がたくさんあって大変な日々でした。ですね、営業所が8社ぐらいありまして、各営業所の売り上げが各営業所の通帳に毎日半端ないものすごい量で入金がされてくるんです。で、それを毎日毎日入力で、本当にもう大変で夜10時、11時まで残業するのが当たり前でした。はい。そしてとうとう私気がついたら病院のベッドだったっていう時もありました。私のブラック時代です。はい。マネーフォワード北海道支社にコールセンターを開設しますよということで、支社長にお会いをしたんです。で、支社長のお人柄にも触れて、私1人目のコールセンターメンバーとして準備を始めることになりました。で、初めてその時にマネーフォワードクラウドを見たんです。その時の衝撃は忘れられない、ものすごい衝撃を受けました。で、今まで当たり前だと思ってた価値観だとか認識が大きく変化するパラダイムシフトを目の当たりにしました。で、私は手書き時代から、会計事務所の専用機を使ったり、インストール型のソフトを使ってバックオフィス業務をしてきましたので、クラウドのデータがどんどんつながっていく、様子には本当に感動しました。自分でテストデータを作ってみたこともあるんです、実際に。そうしましたら、銀行の普通預金の入出金情報が全部自動取得できるだとか、給与の、支払いデータを作成して、振り込みから全部自動でクラウドですと、データの方がつながっていくじゃないですか。あれを見たときは、ものすごい感動でした。はい。皆さん一律なんですが、マネーフォワードでご案内いたしますと、業務の効率化を大幅に削減できるというところで、まずびっくりなさいます。そしてこんな風に使うことができるのかということで、皆さん感動されておりました。なので、デモンストレーションすることは大好きです。Hi, I'm Satoshi Furuhashi, chairman of Smart Camp. So I worked at the major bank and several startups before launching Smart Camp in 2014. We are now in our 9th year. So Smart Camp was established in 2014 and now has 180 employees. So our mission is to increase productivity from promoting widespread use of SaaS technologies. In 2019, we joined Money Forward Group because we believed we could accelerate business growth through affects each other. By integrating Money Forward back office service and Smart Camp SaaS marketing, our total nearly doubled, leading to broader business prospects. As we also discussed in our SaaS report, the amount of capital raised by SaaS companies has been growing rapidly. Such funds tend to be directed toward recruitment marketing. This implies that business opportunities are expanding for SaaS marketing companies like us. Next, our business's presentation. With SaaS as our overdriving theme, we aim to develop solutions that offer end-to-end support from marketing and sales to operational maintenance. Our main business is Voxel, a SaaS marketing platform. For users, Voxel serves as a SaaS comparison site that provides information required for SaaS. For vendors, it serves as a marketing platform for potential customer leads. It is based on business model that combines fixed monthly fees and pay-per-use from vendors. Bios is sales support business for SaaS companies. Many SaaS companies are hiring activity
but can't find enough sales personnel. builds its BPO service that handles inside sales, such as companies and our call centers in Hokkaido and Fukuoka. It is based on simple business model where we charge 600,000 yen per month. Additionally, we have systemized know-how gained through these BPO businesses and developed a crowd system decided to inside sales. The service called Bail's Crowd charges a monthly fee of 1,980 yen. Next, we also run an online exhibition businesses called Boxhill Expo. We originally held offline exhibitions, but shifted to online, in part due to COVID-19, and have already expanded into the accounting and finance fields. These businesses earn revenues by charging an exhibitor fee. In March 2021, we established a digital agency, Adsil, as SmartCamp's first group company. Recently, the number of highly specialized SaaS vendors we called vertical SaaS has been increasing. We faced to challenge in matching these vendors with potential customers, since such SaaS startups have a narrow target market, while Boxhill's platform that attracts a broad range of customers. Also, many of these new companies do not have marketing personnel. For example, there was a case of where a listed vertical SaaS company only had one digital marketer. Such companies with difficulty approaching specialized media. We therefore decided to undertake marketing as a digital agency and have been receiving a lot of inquiries. In closing, I would like to briefly talk about the trend surrounding B2B marketing. As a result of Google and Apple tightening cookie regulations, it is becoming more difficult for companies other than such major players to obtain user data. This is a critical issue for digital marketing companies. In fact, the retargeting CPA is trending downward as a whole. Through our businesses, we have accumulated the advantage primary information, including company's name, departments, mail address, phone numbers, number of employees, and job titles. As the value of user data raises, we believe prospects for companies like us will expand. We continue to go through deploying our businesses and have delivered our service to over 300 companies, represented by leading SaaS companies in Japan. Thank you.